Kani jeh a ka inchen hung kiledoh ahi. Kani kabol jeh a inmun kakichohdoh ahi. Kani kabol jeh a kachaten lekha sim jou ahi. Dihmo em? Dihmo lou hel ahi. Ahinla 1990s lai chun gal in anei uvin, Moreh khopi vel a sopi Naga ho khu themkhat ana mangin, hichu tunin eihon itoupha tauve. Ahinla hiche khu themcha khat cha itoupha man uva, kagam alen e kiti theilou hel ding ahi. Ajeh chu eihon itoupha sang uva idalhah u gam chenga lenjo ahi. Kani jong hitobang chet chu asemphat sanga asuhset lenjo ahi. Kani in mi 100 lah a mi 10 atundoh a, 80 atun got ahi. Kani in abol thei pen chu in hoitah asah ding, asunga cheng ding ho adelmang ding ahi. Kani in nang natundoh a, nanampi eh aso ahi. Nang kitung jongle chun, nanampi alhuh teng, thinggo lhuh a nalhuh thotho ding ahi. Ipi dinga kani bou kisei ham? Ipi dinga nehguh chahguh bol ho, chule adangdang ho kisei lou ham iti maithei u ahi. Pathen mitvet in chonset hi, mi jongpa jong chonse, alungthima numei toh jongpa jong chonse ahi. Ahinla tu dinmun a isei nom pen u chu, nanop le napon noiya natham nom nom tham in. Ahinla mi ji mi cha tongkha hih in kiti ahi. Kathusei hi thima ahi in, ichonnau ikhel lou le ithipi diu ahi. Pathen in Adam le Eve chu asumang dingin akoi pon, steward, avesui le achingtup dinga akoi ahi. Vannoi jin global warming, thing le go chule ganhing kiha suhmang behseh in, leiset agotai, tui abeitai, oxygen abeitai, leiset hi huhdoh u hite, save planet Earth, save trees, and save life, go green, tia aboipi laitah a, eihon mol le lhang tol jeng junga ivat u hi themmoi chan lah uva alen pen khat ahi. Christian ihiuvin, ihin diu dan Pathen thu a kijih e. Asumang ding ihipouvin, achingtup ding joh ahiuve. Gamgai neh diu Pathen in adei ahin, gammang ivat chai diu Pathen in adeipoi. Gammang a sa ho ikitha uva ineh diu Pathen dei ahin, gamsa jouse itha chai diu Pathen dei ahipoi. Vadunga nga ho ineh diu Pathen dei ahin, gu isun uva neh lou ding kisan itha chai diu Pathen dei ahipoi. I umchan u hi avesui achingtup hipouvin, asumang joh ihitauve. Solution hilouvin pollution joh ahiuve. Pathen in Kukite hi gam nga ding lentah in eina peuve. Ahinla 1990s a pat in igam u hi ahung neo cheh cheh in, ilungthim u jong aneo cheh cheh tai. Jachat umtah a kahet chu, eima hatna, hoina, chihna kiletsahpi louvin kapu kapate chu mi hangsan, sahang galhang masanga jong nungchon lou, British ten jong ana kichat tin ikiletsah uve. I umchan u hi kavet le pasal khat pa gamla a che a, humpi toh akitoh phat na sakhao a, meithal license aladoh a, thina kol thum kanei, tia vetsah tobang vet chet ahiuve. Kagam u hi, kapu kapa gam, ancestral land, tin eu eu jongleu hen agam nei dihchat Pathen alung alhai lou le phachom ponte. Canaan gam jong chu Canaan mite, Hit mite, Jebu mite, Peri mite kiti ho a chu ana hi. Amaho ancestral land mong mong chu ana hi. Ahinla apu apate khang uva pat na agam u ana hi jongle, achonset nau chu gam leiset jeng in jong a-oi talou, akidah uva ahin lohdoh tho ahi. Hichu Leviticus bung 18, chang 28 na kimui. Sopite, haosa kivaipute ihiuve. Haosa phalou tah in jong akhosung aveng sunga cheng ding mi chu mipha dei ahi. Gamsung jeng in jong asunga cheng ding mi chu asuse ding hilou, avesui thei ding mipha adei ahi. Leiset hi Pathen a ahi. Psalm number 24 chang 1 sim tengle, leiset le asunga thil um jouse hi Pakai a ahi ati.